abunda isi reke nambeye asesemi yao enoti isano na ibire inya isatu isano nemu ibire isatu isano na isatu isano na ibire eyemo irioto akire n'abasaki baito baikasuri na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simi yao ime Ndizi TV ubwansu bw'umugusii. Muyamana wano mwancho muriro Ndizi TV andonsi asoberete nandide mambengi atokonya na sembeo anene litiko lia Jumatatu mambengi ya karonsemere tubune weekendi yao ya litiko lia Jumamosi na Jumapili niko yalengingia sana niko yalenge entwero na ndekamantu kuchaka wiki yegana ninya saa twanjeire karujugo koro motienyo watano na gatatu ataso motienyi okianda nyasaye numuya nande niga toire bisyo byabona mambya andonsi soberete umuroberio Ensakia ime yegetaseni kiao na mbeyemo ime na isiko ya Gusii na kyo Ndizi TV obwansu bomagusii yakarado na Joshua uta aine kimuna muriogine chibicha gocheira senjera ya bene asemambe yaboniga nanjetinda chenjerieta nori obotambe Brighton Makori ngene kibuna umuroberio yosa seiri nande twarosire litukuliao asemambe ya aboni ntegetangani nikotokora akiranya sana mbuya anyare kago tubwera katwatekanite na litiko lechuma nando otwancheire nantwarone naye litiko liaro torose litiko torose wiki nantorose na tokoro motienyo yo tujigo chako motienyi okianda jidarikine meronkebere naisato naisano naisato jidarikine meronkebere naisano naisato 28 umutinyi watano gatatu umwaka w'igiri bibere nemeronkebere naisato nedurite matuko ane oka tukore umutinyi yo gatandatu no turaikirana abiri kwaro betiko kora bono nandega sake matuka utigaritiga abakonya kwabundire nonye nakanyumba kao nimetena jiskuru ndero chiko igorwa asoro ngura Gusii sinzito ya Kenya ekero aborokiwa na aborokia baujo chaka etamu ya gatatu yo mwako yugirinde bakumbe omwako yo etokobaganiria mayabuna karo mugo chaka tatam mochake no botwereru nandi buya ekiagero mtamu yenera abana bacu bakora matem aria kirasi 8 na kirasi gikomi na kabiri no semirwe na jiskuru jeito anekuru asorongo rwa Gusii na cyo kieroberi indego chaka etam ya agatatu abantu abanene bejiskuru igo nigo tokobaganiria maya aborokia bonsbi na aborokiwa mwensbi bali bagosoa asijiskuru na ino tunawatakia mema mosoe mokolende etamu ya agatatu bono ndo maitena abana abali babwate jigali anene ji conductor none jintereba chibwate naro yo komenta affair ya manyana obogima bwensi mbokongete tari aibieka bokongerete no mwana no muibori ekarako ende skuru bado nere amejika kamwa buyagirie kemba igone tari achibwate ya mugika mwa menta affair KRSD enaoli emwere no mwana asale kwenda oats over stranded tigato baba nkwana ekero nonye ekero abana bagoja stage mete no enko jabana na stage bono mambia kwanya konyora na bante bako chikonda chiko bangusa goja bakungusa goja mbaka abandi batandura chibagi cyabo igo jumbe yanuja se ji conductor nerina noembali bakubanga abantari ase town osiji stage ujumbe yanerina kiaya abana bakibagire bagaidi buya batena ya egali kwenda kwerende kwenda linga neri yani ra abana aba buna abana baino kwanya no mwana munyaroka niko komotarira kabisa kumatena bono swaga iga yaya umwana one narojena egali yeye nabo abekonge rumedera bana muranga na manyinga tuno no mwana atena yadin kudina gali iga mwana gajire stage kera kwende skuru tuara masikani manyango bali nere nabakonyole bana mamo mwabo ayikoma ukwana matusi atali amayana one stage bono rero ndito tena bana kwina bara skuru chikonda chinterwa cheito mabe maiso
nande mwakwana chinkwana jijitari koreto bosogwe kiana bonyoro mwana ali na ise mwana mnyaro kali na ise ngo mokobari yeskuru ahe conductor ni kwana mangana machabu abwe stage ya orobyor meme nande kabe umungwana ase biasara biao ibana tena bana tukura lero ngoira na bare eskuru bachake etam ya gatatu amashabiki anonsi bia semwabeta morobirio chakire no gosemerikwa na mwabokire buyanya sao banjire yuye karongwa ndego ni team abanakosa team following team chini ya maji na team diaspora jitimu ichane chonzi timu nerego jayara abekarwa chiro mogani na diwa goso iminama kote ibona en team kyoso na korjinse majiri ya diaspora waso diaspora asibakura wana Kennedy Gisemba abuna kole timu abanakosa na wadina bona timu abanakosa aya ina araya team chini ya maji aya na araya na team following na araya lakini jitimu ya Jones kwa yichia ngogi nde jigo cha ama Jones ekare bintu bya jirega ekare bintu bya turbandazi nini jitimu ya jigo cha amo aja wadina baya bono ya abiri bobasi nini lakini nde nakinganje tamashabigiane anene ya sumro beribwenza kiabona mambia ekeroba goso bate bakabiza no masubati Abigail kurwa senze media Emma ajitago ga alinya ribali masaba nantebeti nangike kogera anje tumuro beribwenza kia nande ngike kogera anje tikita sini Candice TV buya sana ngakoka sana na bane ntonya ntogashia na inwe weekend mukatena ngike kogera mwanje tikita sini Candice TV musibanduke wara musiondoge yenda ko bayimeandisi TV nero wansu kere meroberi to bwade nigere meroberi emyanzu emeroberi akoreto bosemia emeroberi ko omoyo muna no muremi konyorore meroberi yuna na baga banta bakoro konyorore meroberi yo muna mangana mayengo nyanyorore muna ne Ensakia noere turina Joshua tu abekira mede bona mambintu ko bekatore amana di mana ngombe yeto ke nuko babole yeto wakisha tu abekira di mana ngombe rito kabisa atu abekire ko biye itobya kabisa endobo kendo mbo twaka botokole endwena kirena twekire ma ase ekirenga gyokorosa ali tuko liao babeno kumoshera ni mete no murimi yo muroberio yo besho beshare tanya komoja nanda gonde itakunganya linde uchi andomedra bora nganye gochi enyomba ketonyore gotwa ngakyogora kakujigwira moina kwanyoro monyeno bode moirire aya nindo jena Denson munyambe no ari Abigail Nyosia Matia Nyomondo nimete babo Keri Estelle basoire me yomoroberio Dolphine Mora kurwa sense media diaspora na eno enda tonya ukombosi SMS yao juu yao basine Vincent Maina Keva koru gesima nimbate alianaro kuruna simini atuti ndakora sege kaiga ulinda wapi ebuni andike SMS yako ndenga kinya masusiere nyamakoro tabunga kira abantu bane bonse be ward ya gesima wodi yerigoma wodi ya gachuba wodi ya Kimera wodi ya Magombo ine wodi ne bunge ya kituma sabana atebire asenkoko ero mochumbe mwenso ime yumurubiri bali barase wodi ya Kisii Central Kitu Central twende bubaracho twende Kiumbu twende Kiogoro twende ibino abono ne wodi ya Nyaribali ya Jajina atebire na ino so ime yumurubiri tokwenda Masimba tokwenda Kisusu ali tokwenda Nyamasibi tokwenda Ijuni to so ime yumurubiri nyacheki moino bantu ajire babasi alia kero mwasoire ime yumurubiri yakobabuya basiboge Taurio west Masige East Masige West Kitutu yani basi Central ase majority leader bwe county Kisii yako ambanere muraja alia Masige West no Jacob agakakorwa nererendole deputy speaker ye county ya Kisii Masige East rende no Mutume Michael Mutuma ko rende inwe na abariga ndi mwensi ine ward ine bungeri yabo basi so ime yomoroberi kabisa akitoja se ebunge yabo Nchali abantu baliana bomorenda bomariba bogiakum si mwingie ndani amete lesune katimete ko seri anere usebo morenda timeti ngonde balikuru asi hoteli ya Kikwetu ataniambia pante binga hiyo hoteli yera kido bali mwesi pime bali keroka meteni gere gati ya Ijuni nerigoma ati hoteli njale bagotobwati irtobote na ino gotobwati mole ko bali ganikiane kumbate na iga no mogoswa tuacha kaneri tukolia ino tuali rosa kabisa tuali bomba oko moldi
mete ntongo ke bomba kire kabisa mete na jitoko nyorana no nyene kerogo sibio mwana moke choshwa abangina bali papa mete na bago sibio mwana motubu ya kabisa panya kwa morosi motuto jako barendo kyongana mete motu ma de no tapa tetio mwana motu kana no korara mwana bara twaro motu to obwate shebu tembe kumbe naye mama mwabo sebabo mwabo kwasariti umwana motu ubona ko sibyo mwana buya akwa mubomba buya naye mwana kwa rosi motu kabisa na yitoko gundwana oiko mwana nera rosi buya inbo dibano mwana akonya gokindi wangora hotumi buya kabisa igona ko rende Ensakia atoko gutumi bono mamrani to kwarigania atoko seiswa imeyo muroberio to chaka monaye na ntokora monaye asiri tukeria Jumatatu hii wiki tulaisukuma baadaye ngora atorenero ngakito suka mbuya tokoro motienyi nobo toereru nobuya atoso motienyi okiana amaito motienyi okianda noro nobwata yae abantu bano chaka bari komera abandi baje baganyete mbura abandi basamuire chibando eno igoli njira akea mete bituma mbera akea mete baragruka chibando abandi guruka bare bituma abandi nabo Gusii igoli ndira akea mtu asemete ali igoli ngoke ali arenge lakini bado ndira akea lakini bono ngakiokora nando Gusii ndi nanje tencho maide oika oikoli ajomete onyana na abana okonyora abana kwa bona ki mwarage na ya entura rage nili toke twali na mwarage na ya entura rage mete no moche twali na ne giteri twali entura rage yani monda minute na tara bwate nje igotara rage bado mete bantu bange eta kuri moche rarare ta kuri no encha batiara ra na bana nje mbundera kana bo ngalibu yaiga igobona lenda Gusii nanjete bosie ogo tinga lena mwagende tinga ya Ernest manjarengo bono minyoke supermarket direto bwe supermarket tora aragira ngobono Gusii ne tinga ngaini nano ubono ngo chakare go komera abali bali mete bajagira komera abali bata bandete gukora bandete kokora rende bachigusumika buna enchere ndere yuma jumbona kwari ndikenda gi kumgo tena so ime yumuroberio mwaka Jackson Makori osinde nimete na bono wasoire ime yumuroberio no mongina saro mokera no mochukoro ino Sheila Keronya mwasoire ime yumuroberio Verisa njama no mwana Leighton na Vrevia nimete na bono ino mwasoire ime yumuroberio kamo ndini moko beka kaliogete kanyerere bono mambia awe to monto ko bekara kaliogia kanyerere buyega kaya kuiwa mete to beka mete ndiroko nyora ndenda bantu bari mete broad gusema mnyete randi gusema mnyete asigete mete ko menye broad tari bobe guse randi tari bobe ekiya na bora nyono kabwate chinyomba asigete bono na ko kagachi de Mombasa wa guru transport Gusii ni ko nganya ni nyomba jao ya wekana ochoko mboe ko nyomba gete omenye kwa makojona muntu tata ebabegete muziki yani boka no nyitori ko yunge kegenderede yani umuntu abegete muziki goro bige sararia mpaka mabati bona aragumbu mabati au ay Muhammad nagi ombogo beka kalioga kokoiwa yani umuntu abegete umete ko bekerio igo jigoro bona kwa distorted even the message eno ninchobe kerio yabo kabisa tukuiguno aningingo kwana abeka kaliogete moderate no ne jirani yae keronera abegete buyasan akitari uko bekerio gibona mambia montabo gete saa 11 abegete riogi bi akabeka toma dina no ne brodi ne bwata abana ngo soma bari ngokora bana no mugwaki toma ite brodi na alo motubu atibu akitata ketiriogi no ena bantu no ne riogi keroket ngo igwore na no ene chombe no eno bantu ngo meta mondo na ko beka no ne riogi no ne TV tari go sasa mane na riziko yani abegete riogi ombe abeka kaliogi kakeigo ko makonyona bana bantae family mbaroro ebegete riogi goro na barbe ba ko gambe riogi regoro mete ngoma chikota no Gusii ntori kwena no ne ribaga buyana no mokutano Joshua kore anje ngwane Joshua kwande gari rimoro jena point teraje kwa madena bona we aikora kira tigago ngirega bona rende yaba gashia ngonsana atuga tigobera ni bwaba obuya baboneko mwakanya kundi babibanisi mwenzi bali bakoro ali ase FCML ya Magombo Cave nen maite na bona mwasoire me yumuroberio ndo bwate neko babera alia animete na bona mwasoire me yumuroberio mwatena nkoranyu bwate tole the principle ya kwenda alia Borabu TTC Indigenous Training College atuti
na mbaite wasoire me yumuroberio karabona mombwati tibu yase mambi yabone mwako de chikambi asintunde yiga yomotiyo gatano na gatatu chikambi nchiare de buya abantu ngate mbasi ni tugwe chikansa jine nchiabo de crusade ngata antu bono mbasi ni tugwe karaba kwire na seiba go byabo nige koba buya sana omuroberi bwo chiko chakuri ka chingotu gosebali babwate miaka ya chirake ojagra 70 bonaro 65 70 ga ngori kigubale nde banyora ebeseri ya inua chami gade morarigwe na abagambi na baturedi asensemo usine ato herete mbuyere kabisa ndurara sagasaginde yonsi nandekyo na kyogo semelia weitobuna usitiga yorobe endera kutume SMS yako asimambi yaboni gomanchumuria enero ndestibyo bwansumus ngayombo atetikoru ngayore ndebiaya inje nabona abokire ndarajambiri na kirechiro ndoberetie miroberianega inje ya no mworokia ngosomi skuru ya karantini ngosomi skuru ya matutu ngosomi skuru ya nyakongo ngosomi skuru ya St Catalina ngosomi skuru ya Linga Boys ngosomi skuru ya Agorosare ngosomi machitao ngosomi skuru ya Masege Kisii skuru kereri intebi inje no mworokia bono ni ngero beretina ngochakane kwende skuru eitarero osemambia injiri umyagitari injiri ngo gora senya gitari ya Kisii tijanga rifaro sto usenga gore egasi iyabe usenya machi usenga yokora usenya mira onde ina ya inje bone kiba okiane ngogenda ya inje no mwagaji bona abogire enyomba ngo chikobeka igoro asigete eyo mete abagaji nanyora na barongo bunda bare nyomba buya sana mete kirege kedegasi umuntu akora ni gasingia mete ni nate abana tuisiko bagose nate ya ndona kiro umuntu isiko banere contact usinere ntereba mete chamwe ko bakorwa bara ndogo suka na kyonyora nabantu kiro monto nabe nyasaye nabe gete kiro monto pati ya okora na kokora mochengo iyo ni kasi mzuri sana ikiana ukwagajire professional ya swaimi hande kwa mubekera buya utamubekera buya ngo swale ine ngo kwale iyo mogwera lakini bwana uko beki kibiro kabisa kwene kini nyumba ya tenene bako monto nani alikujenga nyumba oyo monto kitu kwa nyona ndemere yakosalie gendo tiakwa kuno na soko le mama ndaji gosimeka koma yani gotambogeri edo ndago akalira bakuru ali otuba omuntu akalite ngoliri oira nigaiga yani era ngakita kwa korombo gore mega na hata jingu nabwate alere neru sana kumbe ni gebiginga atigire oyo bono gocha gokomera atome odana tata onjimbo na alimetega ya korege ntokindi gyonse okora no bwegenu asinjire ya Moses yende kyagera na yare ko banege ndekine kiao ngakwaro ko gani okoreru mwanjumurira ene ndo Steve bansumu usio moroberio Ensakia bono mambia ituke Jumatatu ligi yarandiriga anso no nyobo kendu bware ngimambia tumedena bono nkubarire Ensakia nkubarire onyore vitamin D buna botambe ekaroto kokora buna emechende ekokora atomo somini ngoroje ekarore ime yumurobelio nitumie SMS yako enambe yera screen ya yorabunero 0792 192834 0792 192834 ine namba ya studio ogontumera uchumbe yao onte ngakikwa bogre boy gogenda sese mu mitandao yetu Facebook tonyore Ndizi TV News Digital boy go sensemo ya YouTube na bokonyora Ndizi TV News bokonyora basi platform yejo ikiagara na botame go demina egaroso ko nyomba mwao muna boteto kubwati Ensakia Jumatatu nelina etokonyara ko bogori TV yao 32 inch tokonyara kunye bogori bono ni goge ndokora nigo ko swasense mu mitandao watu bwati buya liga asenjera yabena ndo watu SMS yao asenjerende gosiyende asemambe yaboniga eno kumochere na kororire Kisii arogo najua kwamba utatuma SMS yako nimete daktari nyesemia chiete alienda inchi sa inje dimaidi kiara karabali na wana sisi tugongo tobwati bale Kisii arogo nimete ngoto mole yao kemiso motangi najua kwamba yako inakuja nimete na saini ya nyora na inunga tena Makori de kambi nimete na Makori kambi na yabona ngoto mole yao asemambi yaboniga chichi oinchochi Gideon mwalimu nere ngotomari yae asemambi ya aboni bwakire buya bwakire se omete nonye bwakia matando ba tena bwakire bwakire mete na abande bwakire buya abande bwakire bobe lakini tuensirende na wikabware gokia kolenga no monne buna toete
na tuanjirite na tuabwa kibuya nande bono twasoira sekibago naye na bora nyona nubwato murwaire embogo kire tibuya lakini ndo semeri nyasaye bado na bintu bikusumairi bibe bikiara to goja goita na haya bono rinde bintu byakongire ya na mangana makongu goikatore merani sense ya ito ya Kenya ari tukurigoro familia ya Makori wali sensemo ya abomesiji nyakegogi sublocation aitumbe location ni baba atumo jana manne anekaro mwana obo ore ojugosoa ase university ya Kisii anyarde gakugwa agwita aritukire Jumamosi kinsa sasa baiga aria sekera kyanyakwana abana abana baigeta sense meyo asinjirinde yokuraririe kerekyo kondo yo mana batereti agagwa mwana Gilbert Momanyi Nyamari nabaikirira Makori aye asekere kyekere uokoaji akora kanita sense meri nendo mubero yokarusi wali tukurigor maragoba aria sense moyekero mubero yokairwa singendu krabone ya mate ya chakire mmeroberi yokamwe namangana makongusane kanando mwana oyo korengana na ise nere Momanyi aro de anu mwana inero motangi nari konya ba broberi banongo swale ngase university omotinyo go swale korenda Makori na banyanyorede ekarajiete na bana bandari kurinda gatereria akagwari asekera kirikanya kwana agasiruba mabwaye to tomengora ito chiasi ya mateyo asogosirio mwana obo motangi obwate myaka 22 namangana makongu sana kero montago sirio mwana mweto kero mwana asiri nande nabukonya nero lenge etegemeo ose bible babekiro gose melina umwana wese gokora buyaka kwende university ka weda na bagoje kuturusio bosoko ometa abana goja bari barusia bible obosoko kuja bari bakonyore muibori ya chaire bagoja bari batinyo muibori amariga akonyore muibori ya chaire umeta abantu barabobo chai baro mumanju mureria egedari gendo tokorikera mate karamkero obo chai baro mbaro abantu mbare bachaita abande abantu mbare bange toyonde no embasayo baro jena nage koromo gusiaga tena nyomba nchayo mboka umwana ona bagochorusia bible obosoko batinya mariga obagajere nyomba turikora no mwana agoreto muibori gana aya bono tigegari baire no ne kanisa ugosirio mwana negentege konsara maita bantu mbachaita no kero matata bwati abana abagochayo sana baite sukuri no ne nyomba chinyinge usoko bwati study nyinge no na asa abana babyogete ne nyomba ya chaire Ilero ne fact nanjo shuna bakombwazi enyombe badetena omuntu oyo igaiga monjimbo kende ngeyo kera ruorro bantu badena rigena riri angetwe riri abete eliekona yani bantu badetena kento kiyange ko Nazareth lakini mwana bantu no mwana Nyasaye no arwede wacha ile kabisa na omuntu tata nasomi abana ayoge kakamwa okayekera omuntu ari kusambira abana baye bando balia abande baro bale koragera buyani na nini baro bono babwato bokongwete yani hani omwana wako genda asikito ne TV yali miwa engaki ya mage TV metende yo mochere yali miwa omwana wewe gasi nyingi ometena ngodena na baiguna no omwana ketenguru ali kurwa umuntu bisana wane rongori yani amogosino monto miyasana rakinde kananda ikira sobo kabara bunobu na de itu jumana de no mondo yomo na gerde nyombe kaye inki ko yera oiguro mondo go jagar ko moen mondo na bana na igotete akarute nyama go jiarina mondo akarute nyama go jiborere igasamba ikara mate nyama neno go ne go yari kara ya bwa de nyameri rio kurdo go jiari pon ikara ria koreter for example enyama ngo sambo mate nyama na bwa terimusu igono de no yo jata igweti musueri pone nyama ngo sambo yaren umbaka li musuwe kwali tukuta ya tigato baba ntaba ya na ndi twase mania sejere ya mogo seyende ense hino toko yetigaye atuwezi enda na dunia ukikufa kufa abantu bakomanye kwa matendo uliyofanya abantu batena ya onjimbo ga kino nyorara tuwasirio monte esiro nonyoyo ga kikia tuwasirie esiro abantu tari ogokwa abantu omupira bagwaka abantu batena konyoro chandire kenyoro mate kuna watu wanakufa ko bira tata yani bamaidi kenyoro na hani kikia mata abuna ya no njimbo na gocho mondo yo tonyare oinero gosukichimbebe konyo mondo yebitina abwata nebibe ingoyogwa ya na sagasagogo aje sagasagokwa abantu bawo mata
bakumie wiki ngima naye kabenge kategori elina ekeroragwe noko sabantu use keroragwe hano ri antu bagosherekea batena ki na bono rene no nyima sakwogwa modugude bwango bwana totoreja wala ndo de abana modugude bwango totoreja echa etongo sarekere ningina nini no muchango bantu mbali koru meta antu mbali ba no muchango done kerokora rangi nayo muchango mwanjumuri mnabono mechango rangiri were abana go sobari university naye gore chunguza orena ngige kogera abana batari gocha ani nkie abantu bataje una utari korwa usine chimbo jao jebe useba kwangete bona bono nimbwato mugano gete toka na bari barabwe bari ngaba takabaere nande bangire bakara barangite umuchango bantu budget nonye bakega bidi bagakombo yoboremo bakaoni chombe lakini bona kero mungwano yaja gosoma niga kikisha buno boremo bwa bwiranire abeburi baye bamenyire buya ne chombo goriraria maito mundara gosoma buya otena gakia na ederede stack ata watoto wangu bidi usaba iburi baito baye itere abana baminto baye itere naro gwetero bokong ogenda ta bweba buna ta dedere dibokong nona abana abango chosoji university okonyoro mwana mwiburi bwetiganire omwaka neire school fees yakini omwana yore binta okoraria nero kugorera abahande amarua nero kugorera abantu ba bete asarure ntokwe bastwarure omwanju mureria enero ndisti byo nsoma Gusii asemambi yaboni ekerto kwenda asensemo ya check ya sidini kolende natakora kwira yebiro asemambi yaboni kirikendo bwate tariroro nona ekero mwana wajire school manya ninkyo gosoma umeto mwana ora kobune F8 era bwate chibese na to chibwati ya ayekero wakobune big way school manyana big wakobwa na F8 yao ya mambia okoromokia mwanjumuliria ayo naro tukurate bani asimambia unagena utomera uchumbe yao mwanjumuliria asesemeria Facebook like comment and share abeke kidore ubeke uchumbe yabo na ndo share se platform yao apwase mitandao ya Facebook bia sana nyore Ndizi TV News Digital abunoko nyora asimambi ya aboniga nataka ndarigereria turaenda yebiro asimambi ya aboniga ikyegarantu abegete segment yebiro weekend tu atebane tigoro ya namani naki ajete kobwena tokanyora nabantu mbarura atana barabu bako misiridi rojina mandanga ndi atare nabantu bari ko mu misiridi lyakarote bigu na umusombirishana bono kaguroje yani genda kabere yani marakatano kabere akateana akemurunga sana lakini leo kama tena oyara ko tebrindo ko legente kong ngaki kwarokora iko bono tarna basani bari barago konye buyasana ase okerdoji gukoro mutienyi okatano gatatu toso mutienyi okianda enara tebe na bere ngo tebana go set priorities ya obuya uikori keno vision ya obuya inse inkyota gete wa achieve oso so manne tabuge oso so make tabuge ya bakuk onyora bakuka bakuka medina chande tenya monene sana lakini manna kama tena bono lika kiriuka netie ochikichiko ko vision yao ibano chapter 2 ali na mambi torage some orena kiali gete vision yae ya chete ko ikirana maito ko nayo tuare vision no nayo mwibori ekero ko iro mwane skuru ni ko bade vision muna onchimboyo sansa manoyo ache ko ngonya matukare bosyo oisiko ko mobo ni muna nigo ingo invest bosa mwana otoko mosomi igo kwa muragerina mwana oni mwira skuru tari weta igo already kwa muragerira kino sikoba wakaro invest dina hayo mwana oyo vision imbwate na omwana onera ache koba omuntu entu abora nina ingiye kogera omwebori akoiro mwana skuru egente getangani Joshua ningiye kogera omwana ache ko yakonya gusacho ko mokonya aboko ngali chipu mwanju murira ekero mwibori akoiro mwana skuru ekerengeli chaige tangani ngerekeke omwana ache ko mokonya guso mwana ache ko twaro gima urobuya aboko ngrane ontebi omwanju murira inyirage koragensa ya manenu sabwene bana ngoja bara se studio torigereri igoro ya amagendero development project esorongorwa Gusii emuraibu ensojire chintundanga ibero sisato oiguire chi project dete torena ngakiji goikarana narira banchali bakarigwe muno ganega tigi yasuneka igeta kereko rusuneka ina bono ngorukera aria pi ekerege chikwa gajwa
nyangoso barerire sana badena yaya intu twagacheres airstrip ebwenere neba nendege irienge kogworo ebwe mugendere negia suneka yani mugendere negia nyangoso industrial park ya jagetigwa ase county ya Nyamira ebyonse kobirire tore ekrabagani bane bawujuika ase studio tujukwana mange igoro ya siasa omo bwasi mira moja bwarari buna ntubwate alternative era morodingo debe ntubwate alternative chingwana jirikijera igenga ensinyo chitabedi ibongo chiturugurire alternative enereriye andiraira amorodinga anyarire kago kwana diango ira sa yebiro mambi yaboniga ndagotebina ngakyota kere kurigereri goals ciao osina kyota kere ko ikirania ria bira atatu kwa begire metera wa tetena omotinyo yoda na gatatu ngonywa makware yoakirense mutinyo yoda na gatatu ngo koran kwa gajana arenge oakirense mutinyo yoda na gatatu kwa na arenga sigete oakirense korire to kwa moyo igonya sae namanyide ndatonta ngote imto bitato biragere osukigo chibosiko sebineiga a plan to be successful yani bweroberi kobo mubui oseko kubwa ekentege tangani clarify of course yani igori yao kwabe kanererie ekwabe kabuna ngwaga chore otabwate aso kwagacha egwate abuna noto tokorobole utaramanyanga yo korobole mibwao egwate abuna negari okugora utarakora gento gete igogo iko clarify ego yao obegete nerie ochie priority having a plan helps you define your goals clearly. It allows you to identify what you want to achieve on how you will go about it. Yani go iko clarify ego yao iko beke plan na ngento kyo korege tangani yakabere ngerikego ekagato ngerikego omonto abange we are very in life ekoto to chakira kiri kyo moelio to jeribas yaya tiango turaenda forward matengora igoro monda de abuna njitimbo adirivasikia erembo siaroji forward ever backward never yani umete gyoto mete ngiru jarara ujimaya no kekosa akiwezi rudi juma lakini bosi kiroji bono igogo ikorigere libosio go clarify egoli yao egintu giake biroko koruma njumuruma yago ikera e plan yao go success go sikoba omobui go ika a direction of focus go iko to are focus a direction yao na mbosio focus eti o iko focus bosio because ori rikando igo yo gwarosiri focus ngago debune ekebaki ekego chakyago motegoro giake focus gia debune gechuchugeri ya tigaire maiga engokeri ya chirari ngokeri tendoji kiama wake focus ekarogi akire focus ngianya komisi gechuchu a plan provides you with a roadmap to follow yani a plan yeye a direction yeye igego ko roadmap yeri okonyora kobwati igo bona stay focused on your objectives and prevent you from getting distracted yani e focus yemi ndobiri bya kwa begire objectives umetero what objectives aso ngabwawo munanje nimba objectives cyane asumuro biri Ensakia nimba objectives cyane asemero biri ngokora Ndizi nimba objectives cyane nemero biri yani ya pinavs nimba objective umetero no murana what objective ekara autorani ngakiate tichingoro chinyinge chigende komo nyora monene igobono goiko tware objective yani akjostora the objective ekerenga kiao ngire kieko bwate aso mabwao manju muririe ebiasara obwate objective yao nerie otagide stock yao ekin meta bandu kabare baje duka yao baja tokonya majani timbad toege biriti timbad tokonye gendo gete timbad erangie korodo timbad bona abantu bama odemana gi bono rende ngete onjimbe dugirne na asie kaningi iko bono kwasirie focus ite kwari ite stock ite kwari ite profit yoga kora ite nkwa the brand yao next ngo boy kore kebuli nande ochandigi egento kiatatu goikabwe organize ne efficiency with a plan in a place you can organize your tasks jao and prioritize them effectively
This ensures that you use the time. Yani go to make a time ya obi ya resources ya obi ya aso okwe genderally. Yani karo kwe organize it. Oikome to madawa dena nyabende bwana squeeze bangete robereti buya sana. Ekero go tuge kwa jakero tuge ngombe. Inkyo go chakera. Engombe okugora omayo jago simeka jinsi yaga. Usine jinsi yago kora asimeka. Omayo korete ngombe. Engoko go tuga omayo jago gorosie gesum. Usine gesum okora arosi omayo bane gesum egena arosia niko gikobogori chingo ko 10 usine gikobogori chingo ke 20 usine chingo ko koreta isiko mayo jago gorosie gesum. Iko bono goika organize orena ngedogi ogo chakera. Goiko tuare motivation na commitment. Ingege ko motivate uchake bi egendege. Commitment ya onererie. Ikwagorire ngombe. Lakini tubati commitment yene yonsi engombe kwareta kenole take. Bono in the next 5 months engombe ya RP. No bwata commitment ya segendege wachaka for you to prosper usikogendera. Goiko tuare commitment ina ingi wakora. Egende kema ko gendra gwa kombo iroboremo oboremo bebo korara emiaka yonzi monto na segati askara tuarenge asigitari akara gonde buna oboremo ni bokara asigite omonto yokora ni go baena ni dekenanda monto ko nanje tetengo rende kenanda negita uri agatana bone karamo kenanda negita igo bono no bore mamwet ni ba ebe exchange ni dio boremo oremo mbokare mbokabwate shida ona rende ne kenanda Bono ndi go tuwe na kyanda babet ko mwanju muleria ebina bikati ebintu nata go gote bono mambia na hande ko iketutwara ndo na risk management ekero kwa bekire plan yao yoko go ikomanyena mpinto ki oidentified ki risk na ndo develop inga kyo ko mitigate them yani ki risk jiri ngombe na nyigori eduke na nyigori ababantu barabe mbaja stock yana be engombe na nyigorire nga kibono risk management rere nabe kurwara ina bayo koraki nga kyoko nga kibono okobeka mitigation yani miroberio yogo overcome ebinte ebina binga die bintu birie binge natete ko tebi asemambi yabone kuri ne cha msing goikotware long term vision ngiyego tokonya a plan ngiyego okonya go develop a vision yao eyo ekoba success ngiyego okonya korengereri bosio beyond immediate goals and consider the big picture yani ngiyego kwa a big picture enene ibono long term vision a vision yao nereri yo mwanju murire a vision yao nereri ekere conductor enterebere bosiali e conductor wa the vision nagi apana na njibonta te kwenda ngende maikaranza na arosire kunya kuumana na abiria ina haya bosongo irenga 50 umuntu kayo kalio kwa 30 na ngata ndo na jiji na bwa na jikwa bwa lakini 50 jiko enda e conductor bomana e conductor na bona nje long term vision yane na yidi ngaranza bosiali umuntu abe maiga okunyokore e mo debut diore e vision ya onererie obe administrator bono osukibosyo osukyojobesyo no umwana funzi ole vision ya onererie okore school bwete naye okore naye ojugo igara maikaranza maitengo te budu arengana bono bono koromo kyojo ikaranza ojugo dara maikaranza tonya kubodi bono maikaranza ningeme ya egine kinyamagorane bamine dina vision ya onererie tware vision erebosyo obore mokwagorire vision ya onererie obekere entos ose obore mobe kwagora borare boza nano jake bitina amwe to bore mekaro bora irege kana wane jirani yao na be kubwagaje vision ya onererie mwanju muri go twara long term vision ejera okonyo na so ko jodi stock yao meta bantu bare bagoja no ina se duka yao bagonya ko kose kibusaigo yani barabumba bwa vision inde yons eremna aboka mparare enyimba bwate ngotara nero oso muswati binaboka iga nonye mwaye tarauta abana ba utiga bagenda njara school lakini wale mwache mima bago itemba empaka bono bago seka moda na aya naje ko saba ose no mate no for example sino monto ojugo sabege siraje kwatiri rokobwa oma kwenda ali oja kuja saine bono ga saine sure ali mata ndo mari bana lete ako genda pi enyo no mwengu
eroberi bona mambi boko mongina eroberi ABCD abana ba ngakibako gende school una boniga abana bari bakwende school muibori tama itiko se eyanga yo mwana yatandogete osama idina eyanga yo mwana tei osine kordo bona liako sega igota abwa the brand ya tabwa the priority no ena so mwana we umwana moyo no mwana taragingerwa itare banga egento goikabwero beri umayana gi ninkyo gora ABCD buna bono abayibori abange ntonalete ebitoki mbiborede lakini bono se kwande bengirero gosemambia okonyore iraini tate begire enene yani abakenye tunalete na last minute rush iraini bone begire wakumigaki abanda abayiga bonsi ndero banyore bese yani wakumisa bona bana abantu bajura none kala bana batebina tugatori bodi sa tise school eike mapema eroberi umwana otigeke no ensa 8 aho mwana is time umwana tanya korengera nango ikande school ngewe punishment aho mwana is time ayo na yebiro asemambi yaboni mwanjumurira on this TV nero bwansu bumbo Gusii tware focus z your goals buya manyani ngego chakali tangani ningi keo korera ayo na arara tokonye ende tusuke go chibosio abantu abange bagure esali pase tubiro priorities chabobe omuntu akanyore besa ariko gorobolemo akatetigara jakire gari akagore gari agatwara basani abange omedo mwanju muri ogorobolemo no yonda gore gari akato kwane kene oyogore gari no yogorobolemo ngotwara basani abange oyo twara basani abange no riyo goregari ikyara ndumate basoye garime bari kesebeniga kabisa obone bono kwagora naye baro kwegushugulikera obogite nando borende asinjira ya mosasinde byamono manchimoreria ekarete ko baime ya Ndizi TV nero bwansosi nitumie SMS yake kandi mbonda tenda akora check yasinini darambara bya basoira somoroberio ubwensakia litukeria Jumatatu jitarike 25 motenyo dana 3 mwaka wa 2023 ngende dakora check yasinini ndole bari soireme yomoroberio asemambi yaboni gancha kereigora kabisa aja nifinye hivi ndio chichi chonzi safi tomo somia ondena bona achira medaye biro na kodi mina ko semia bana tuwa kwa nyorobo semi bado tutumia SMS yao onde ingakia yebiro agenda kokonya ayo na yebiro na achira sensemo ya check mwanjumuriria tomo somia ondena kurumu bachunya igwanya mira bwakire buya Eriki Ogaro aotebana bwakire buya safi Eriki ngarde nanto asomete na ya alinya Kongo High School miaka ya maya buya sana I think Eriki kama tari daktari I think so Eriki mbia sana Eriki Ogaro aotena bwakire buya akondani Eritunda Green aotena from Karen Kenya bwakire buya Dorivini Mora Tanya Komochane aotena good morning Brighton Joshua my family friends and all fans of Ndizi TV. Happy new week, happy new day. It's a blessing just to be alive this morning. God has been good and merciful to us. That's why we have met again. Being alive, let us thank him for what he has done, for his and continue to do. I am in until the end, and be blessed and continue to inspire us with more knowledge. Brighton safi asante sana Dolphin Mora Marambi yamano SMS yao asemambi ya aboni usi ujumbe yao edini machabao tena korwa Nyamira County borabu chepu ngombe na wale ime yomoroberi bunabotambe au tena ababonsi baso ime yomoroberi amesalimia wengi sana hata nisoma wawili watatu onsariko begi erinyeboke Fred Nyandika Musioma Isuba Susan Milambo Gatrudi Sabure utuke Chosho Nsongo Simeni Atuti engo yali ngombe Kare Brasugu na omugaka Kerecha akote baso ime yomoroberi Anchera Roisa out there account me in from Makongeni Yobesha out there following you Raif Makori Safi Matureti Uri Chara tena Korwanya Chichi Secondary School Kemera Ward Bogetutu wa Masaba watching life akondani Matiang Yomondo out there bring mission Pratas Titanic Matiang Yomondo saa utajesewa batu tulisema ya kwamba emerobenero Monday siasa na magendero Jumaine nobo chenu Jumatano na mangana education jiseme Aramisi neri chiko Ichuma na litobegete ensema asensemo ye ebwatoke
free Friday asoko tenga iko bono eri Matiang'i Omondo sawa umeandika but sasa kuna ratiba program nerororo yensakia kwenda mpaka Jumatatu mpaka Ijumaa iko bono litukuria lero siasa na magendro tingo ko promise ningo jezere Titanic maybe ngo jimara kwa babotuko lakini ndina kila mpangilio ubo embusuro engiya thena kurubonchari bumwanja niko ndani naona Debodis Tonya Totabuli na Victor Sabosi Magoto Victor Mondo Saromo Nyoni Matureti Vincent Litunda Green KDSTL Yobesho Beshai embusuro engiya na Korodi eno kumojera thena kurwa Isebania boda bwakiro byagima ngoganeria abana bakoigora eskuru ase tamu ya mwerio nyasa balende na wanafunzi wote wa Border Hill Academy. Asubuhi njema dia bidii kwa tamu ya mwisho ndio tunataka kuona matokeo yenu. Yo au de analina kwa nelie abana bonsi ba Border Hill Academy rabago chake eskuru tamu ya gatatu nando teana bona tamu yenero yerigesa. Tamu 1 tamu 2 dismeka tamu 3 nerigesa mwana nkia kode tamu ye mwako mogima bona bana tia bidii Dominic Jabota tena mwalimu Dominic Korukembwa Masago paste tuned in mpaka tamati Geoffrey Sure out there watching you live from Nanyuki Barak 1KL pamoja Savi Geoffrey Sure mbia sana 1KL pamoja yako tena kuna Nyuki Barak abete abu alibono ama Johnny itare kabisa alia ayune Barak kwa yule bono Barak kabisa batalio no jira kabisa akwena kine binte bide sana Edwin Majabenya mira no ali inamasoma nana kuna honorable Monde Chofre au then Okinyi Dismas 001 Mombasa represented Joshua Songa then kuruisoka skimu bakire benya sae nomia twabokire wa Birkiosoro Brivini Nyamao Petrus Kionde Kegesare Junior Songo Chiruso Songo Plan B ila lielicha Erudi Mokaya Kerandi Dennis Saromo Nyoni bago de bana baso ime yomroberio obwensakia abono mambia safi tiando le namba rabi de bato mire wetera se namba namba yera se skini warabo ndo le namba rabi bato mire kefa korugesima au de nikondani kama kawaida fancy gari na korode no ole ime yomroberio unawakilisha tena ukindismas rongai na wakilisha bakaruko kwana ni abugwetera se mtandao usafi kabisa bia sana sababu mwendetu tumaje SMS chino kenda uchituma asimambi ya aboni neno Ndizi TV bwansuma usi tosuka Ensakia muroberio tuna Joshua uta tuone kumne bintu bya gochere buya puna botame odene kirenga kumuroberio yo no korosari tukoli yao tujaka murana tukora monae bali bajira se jiro la jambiri bali mwendetu tubwati bia sana tokoroseri tukoli yao to entertain togosemi na ukumanya na aliagendete ase orogongoroito rwa Gusii Joshua nataka ngicha sore kone na bogonte bina na ringo korabira to nindoje Eric Osoro au the niko ndani Chucky kemutade na watching live from Saudi saying hi to my mom Mary Mokobi safi Jackie kemtosio Jackie araba mugeni wito bano ni shabiki mugeni tima Jackie lakini ngora alikore oyo Jackie mutade na adori ku Saudi tena tokwa ni mama mwabo Mary Mokobi akomoteina atware litkuri tabwa dibiru kunyo binde byonzi safi tiango ira sorwenyi ngotebi na rende kitoka ndeta ayonsi rende dokwenyo rachiri bukomi manjumuri obe komubugo abanyore school fees nego chandede abanyore nobody deni yomondo akonya wakire simikira litugo yani agote akesi mimbako muroere chire kangego biriko komatena atiganda aliasi nini tinjirwa no jire kebira tena pesa yangu bwana ingepesa yana ingirende kwaganya bwana tumeke mie yamo bwebwere 10000 bwakane deni bwakane umwane school fees okoreki na bwana ndo wakira no mobera asante ingekora yenda sense me yali bana mpesa business number beka 888090 amount beka shilingi 100 account name beka Ndizi chintu na chingo okobeka na jigo koirira obe omubui o 10000 asemambi ya abonia weka ende nayo nyare gokwebwera asijishiringi chirivu 10 asemambi ya abonia Rebecca Bochera tena live au tena alafni hayi Joshua ile tena kitoko ndio rabu
adana alafu alipaten oyo Rebecca Bochere adano arime yumorobiri emeda marieta se hafa alipaten biasan adana life gang Ensakia Joshua lakini biasana Rebecca Bochere no arime Rebecca Bochere no arime yumorobiri Vansikeri agoteba tima itingo nyeri neno nga yense karugotoka lakini Rebecca na konyugwe na boto dina ense nga yekarugotoka hafa albaten nkongo sana alfabaten safi Vansikeri agoteba na good morning Brighton and Joshua Ronkai tuned in as usual with the Ekiongo Sevani Onseri Yobesho Beshae Aziriani Mokeira Buari Ogindismas Motangi Joshua Dumwenga Buzzword Freedom Monarchs Emamba ya Kasarani Amos Ashamoa K Toto ya Kisii au deano alime yumurubiri Joshua Rebecca anasema ya kwamba hapo ni Saudia. Safi Rebecca miyamano ako jonjo sana. Safi kabisa mweta mashabiki Ensakia ro oikabe jonjo kabisa alebia ale jonjo kabisa kiregendo biya sana iko korna to debingo Saudi Arabia kuna ji puna bono to debena Rebecca puna bono Kisii yani Kenya ntobwate Nairobi Mombasa Kisumu Narok Kisii Keroka na Keroka nero Brighton yode Keroka na Keroka nero kuna debingo asensemi ya Saudi kuna debina ki ejo ava Albatan ngati yechi town jinene ose nechi town to debinga abu kabisa chi county nani mabwade umwana minto Rebecca igongo to debiare Bernard Mukade na bwakire buya endugu Brighton kuradoa Katari niko ndani ya Ensakia salimia bibi wangu Edina kurwa Kiogoro market omosbadi Edina kurwa Kiogoro wakwaniwe no mugako Bernard Mukaya Bono kuigwete naye Edina karomo gakwa kwani na bondina maiga kwa nyore kurwa sensemo ya Kiogoro mugako no akara sensemo ya dawa Katal rende no akare konya korosi bitogi nimirimo akare kororo igo okwaniri Edina wakwani wa maiga mange na Bernard bono ira nirigwethera na nyete Bernard na gi ya Edina onyabwatire na maokabere safi Tiangenda sensemeri yo mutumo komo sinini lakini ndari mutumo kongo jikorende njoshinero kora amangana abiri atatu indituma kwira na sentundende ya kabere kana ujokwira sensemo ya magaseti torena na ali roborito karora karota na sasa kuna alternative B neroro nilie tukirudi utaiona kwa magaseti asemambi yaboni ene on this TV bansumausi umoroberio Ensakia Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii Omurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere nenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota getutumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasuri na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime
Lois Academy Kisii yere milimani angena milimani SDA ne skuru yekerero yoburuso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo bobwete kigari cyobosombi asebali bakurware amache yuweshibya nabo igukonywa kinyomba cyakebara kinchenu kigima ribagarisa ine lyaborokiwa kugosoria nigukini byego byabo mbabwate abarindi ase skuru yo nabo igonkurwa bali echayi ya sanne na lunch kubwate bali omurubyo CBC ayerera bwango onyorori bagase skuru yo omwano abegati yabali yabake bakonyora migiryo yibirengo bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makori, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nabokubakire esimi ase namba enoti 52 ibere mara kabiri 53 ibere 52 ibere ayemo gose enoti 52 ibere 3 ibere ayeme noti. Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Maya de chiba sanguru kuchira mareta mange sana. Ekeboko, orwenyi, amagomba. Tunda chinyinga karangeri omwana omwabo. Wono chintunda chinyinge. Make use. Obujo mutakeire. Skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu. Mondongu bware chiribuga. Ikomi kila rituko mondongu bware 10,000. Na mwiso bwe week. 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igori yoga wako na bagadani okubeka emye yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobobwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire nikyombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 guche igoro. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room number G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Bia mwana wano mwanjo muri Ndizi TV ekrani da koba ime yumuroberi bwe Ensakia bona mambia agitari kemeron geberi na isanu isato motenyo watano watatu mwaka bijiruberi nemeron keberi na isato ekaratori ngate chiko kuru motenyi okatano na gatatu yoiga nabanya tura ikirani ndo bya kwena boko bikirania asenjera ya mose eyen bia mwana sari manda takoba ime yumuroberio bawonde nani komanda takotobwatia asenjera ere endonge nindoche omusubati bochere nagenda teko tutebya naki enseri ya Saudia egendrete koba ali kabisa mete abantu baitu mbare isiko mugusi umetare kirase mugusi binarege tinginye ngaini
kiario bondi kiagache mbrego toso amwae ni gare kirase ande kirase ne rimo usio mede ago majikobo ago kwane Gusii karwa jino no bisi na bomo Gusii ara beta kwane Gusii pi ada kiri kama kuna haya mtu ni mugisi kidoi tena sasa unajua nilikuwa nataka usaidizi kidogo tena sasa unataka usaidiwe kwa magona ikuna lakini tatageti lakini mbona nchika bila chinde amagaro kurwale kwa no magaro mwaba kwane kekeranya cheche donga ke mada aba ikoyo boigo bakonya ne daiga lakini ndomo Gusii that raise na ulikuwa unataka nani mondo deno ana bago deno montai bwana ine ne lino korna into na botu atonge tubo ya sana rende akirende bo Gusii na balio muya bia sana majubali to enda sense mema gaseti kando jina chienchi daika chikenda the kominyoka bono mambia kerochia na chikiri daika isano na ibere asinsa isase ensa emo ya abono mambia na odena kikora gense emo ya nenusu ya abono mambia Reverend Nemweli ngochari tukua na mangana siasa nanyo tumeteno pastale lakini amaide siasa Buta Omanga ngochari okabeire former majority leader ase county ya Nyamira na ndo renge omwe msie bo mwagamo ngochari atutebia birata tigoro ya siasa yebwatete inse asindia Kenya anene netaro yumuraibwense nibwata matunda asorongurwa Gusii yo tutangalia baadaye kuna bogo ntomera SMS yao ujumbe ya ekarongo boletina ayorojena etaro yumuraibwense asichintunde jajire Gusii iko na matunda yani nebwate amatunda usinebwate rigesa nebwate obuyabonde ayebuna kwarare ojira odena jichiro isano nebere county ya Nyamira ngwagajire wega December industrial park ojire okorire boigo egetigasune kabadene gyanyango sungwa gajukere ayoroche kera achire chintunde jajire obuyabonde mboro usene ogwana tu njidina de no ogwana tu lakini hani birengera yogora umujirina gi etaro yumuraibwenze nibwate buyabonde nibwate matundande ayeno rocho kosemera ngoro gende utumire uchumbe yao yajire chikujo soma karoli tukira Jumatatu butamto kwa na mangana siasa na magendro konde abantu banyangose bakari barabungo tenga bale lakini abasune kangorera bana yaya inkire dige koroseriwa airstrip digero sigu standard inde yosi yaro sigwe na barabu endege era abo no ene egware eri yaro sigu na beko bo no enenge iyemino tina abantu basuneka ngonyora bale mirimo airstrip eri isi korosiwa na ndebe operational igobono roje na bogo ndebi yaenga kyoroje taro yumuraibwense iko na matunda asorongorwa Gusii iyo tutaangalia baadaye kunikane ndomera SMS yao asemambi ya bonia tigango ira sama gaseti rara narali aeroborito aseritko liarero ekeroto cha gazeti ya Daily Nation gazeti ya Daily Nation lingana limam nigemoregerete igoro yobokurumi the cruel face of corruption yani kieningera agia corruption ikiaberke okwanwa asense ya Kenya kira chingaki kira engaki ayando chinamorekeire ekeromo wasiri woborendi boimenera kituta kindiki arurege kurege tindi buna bono oika achikobeka ose nigo bachakirobo yabyo botindi osikurwani obokurumi asense meri ya Nyayo House kubotekana chikateri njiroro cheirira abakenya gutanyora essential services yabo buya buna bono okonyora kitaito konyora yi passport ya bere getire kong konyora amangana yebibande ya bere gasengong konyora amangana marriage certificate ne bindo binde ya bere aba Kenya asa kong oborobo tinde keraba Kenya bago tara sa tambo konyora service ye chimashini yisaregete inagoika omondo ongo amayo koroseri ID amayo koroseri passport amayo koroseri certificate yawo yenyuomo tarenge kasoko nyoma tarenge erata gete hongo una turiko muogo te machine gesarigete einero Kenya tomenyete boniga baote abuna corruption obosibwa corruption ni obotinde sana indu dunyarire ase beji ya kana ya gatano nemo ekare process ekobe BP twara none nyumba chobrali chikomorekerano montako runyeri o chambaka bosongo buna ne passport yako ri
oika bosongo otebuna ya ujojiri duwe oirana oja oirana chibe sija utumeka para unobogima boko ngeteiga. Hiyo ni maajabu ya ulimwengu abungenya. Nani kimore gretega seti ya testan ya Daily Nation nilimore gretena aborokia gose kyombekerikia abalimu teachers will receive their August salary later as usual. Yani karekana abalimu wikabachiko jore ngeri ya wikichiko nyoruwake omutenyoyo unabaka nyorera abukare. Onyero ne kyombekerikia byombe biri kwegera abalimu na kubeti niko bigendete ko negotiate ne kyombekerikia ko likabalimu Teacher Service Commission usemba mento ngeri yabo buya buna etakere. Ayuna murgera se bwa seti ya Daily Nation. Aidonyo ndera se beji ya akabere. Turigera liga iga ase beji igana ne murgethena obombo asimiro moja bukura wana Raila Morodinga niko bono bwa ribuna mbabwate enjera ende para akore gose bara agende buna chingwana chiri jia Kenya kwanza na asimiro moja chigo tuomera usenjiri konyora machibu. Raila ni gamo chiri gatia baraigete kurwa se Kenya kwanza bali bagendete komo chingwana chiri gendete ase ama ase semeri ya Bomas of Kenya. Igo ngo minute ngwarana mokonyo bomuraibu enseri gatese ka tena bali ba kwana te bakwane korende binte bya erete kare. Raila wira ne ria otena we have one alternative. Ndo bwate njirende tora kore na chingwana chiri chiko tumira enyasi. Omusubati meri mora nere ni gago gete mono gutwara mogoke granya diga kubwa 800 meters alia sensemo ya Budapest asama minyoka alia gendete asensemeli ioni ganere bekirete e gold koboko abali mari bago somi amangana yige songo amana science abarumba murekera se beji ndujugorera ningi bamurekera sensemo ya junior school. Ega seti yaba one murekerete igoro yogosira ose karoyomo oso kidnappers of Kaplas Sugar Chair just want zinc rai oigoro goro juma oborete ekibana bakar ko bolinka yali tara atoka wikabonia aindo jenyoreria sega seti yaime ayuna ramar keria sega seti ya Daily Nation manchumoreria nani ngonyoli baga ninchiko igaraime ndole na ralia murekere site sana. Ebechi osega seti ya testana nero ni bwata biratatu aliara kutokonya abono mambia lindo jina lilia nikirwao tena bamoja hadi tamati na nje bamoja mpaka omwerio. Ega seti ya testana ni ebechi emurekirete ni elina Mysteria of Missing Billionaire. Just one lai ni gobono aborete uikabono ekera mbete kakoba grilled last month ni kumgiria DCI. Nkayi akare mwikabono umunyante ngoyo taratoka asare ekerabono erigete na Mysteria of Missing Billionaire handuyonyoreria sebeji yeime torane nkayi akare gose ebeji yabone muregrete meri mora nere lakini oye muregrete mono veit kibigon ekerabono agogete kabisa nere keranyara gakobwa gold ibere eyemo ya 1500 meters ne yende ya 5000 meters agogete kabisa abu moswati yo veit kibiegon onyoro asomwako yo osebwango igane na nyalite gakobwa nande record na nyalite gakobwa gold astimberecho asimberecho igonere obeiro moswati oendete koretera Kenya liga salinene asensemo ye okonianchuka akatokuria liga iga nino jena school viz outka as schools riobaliani abaibori nigaba chukurira mono usekorombia ekale fees yeborete ekrobono etam ya gatatu gochaka litko arero. Tuske gochibo siasi nini ni ndo jena Kenya schools lean in East Africa forever. Yani skuru jaga ndeko kora abuya asensemeria East Africa communities forever karo chanya de chigo korwalia usibanya de bako minyoka. Yani bako kora chigo sori echo ao. Ni ndo jena bono ase asemoye yendomero
aba obisa beke bamangana ichine bena barabo nigo bamurekeirwe anegeregorekana muna obokurumi nigo boendete koiremeri as ministry ya Arans. Tuende ase igaseti ya The Nation ebechi ya kabiri ni murigete nabono chinkwana chiri chigendrete gati yebyombe bibiri bikwegera obwene bwa balimu Kenya Union of Teachers na Kubet ni gokorana na kigia tebaniri omosara bwa borokia omotinyo batana atotoigo ikabachikoganya egeka ekero bandete konya gukwanira na ki abai ngaki batakeire abai bamentu engeri yabo ebeisha gatoneri murigete nabono amabori atabwate amachibu nigo agendrete kuborigwa igoro ya omonto oyo okorokuna nere Mr. Jeswat Zai Lai naki aborete goikabono batamanyiri nkayare esomero manyana inkigekorera emilioneye bilioneye atara atuzabanyete nkayare goikabono ngucharari goikase bechi ya gatano ni murigite nabono Nyaya House nigo ya beire crime scene asoboibi babere bagokorekana korengana umura rugorongana numo wasiri boboleni boime kitura kindiki otena yaya Nyayo imekuwa Nyayo kweli asensemo iyo boibi obokurumi kindiki ni gadena bono wikabachi kobwata bali babere bagokuruma asichobisi ejucha immigration kubatakana muna ba Kenya bange baranyora bokorere buna boganirie ane bali batageteji passport chi certificate chyo enyuomo ebibande amo nobokoreri bonde buri abakenya baganetinya soma yo ase beji ya gatano epechi ya gatano mobo igone muregedena ngakichi katel cyanyare chi koirera Kenya gosire nibe nyinge no onye nobokoreri bwaye ekerabono state release passport printing machine from private investors ekerabono ya betereri eserikali echigo kabesa machine yokorosi passport koru ase private osikuru aso monto monyene ose binafsi iwono nyorena machine yeri nige kasarigete nigo yasarigete ya bete sabotage ayuna ara amore agochikomorekerwa usanda ta kolingoliwa ine beji ya gatano nomo beji ya gatano kabere gaseti ya Daily Nation nemorekedemna asmio niga dana etobwate option jinyinge una jingwana chigu torubana osijingwana jiri chiga endrete bosi alia buna nchigo ikerana igabonu wedena alternative inerelie nyesoma se bechi ya gatano na kabere ngaseti ya Daily Nation Ruto nigobona mochiri raira asoko osereria gojikoirana ase ebara osasokorobekana buna chingwana chiri goikerana umuraibu enseruto oyorko ya kwana ekarata rede ensemo ya Western nigo bana derna ena okuno kunya kokosereri bosaigo na bantu bairane etebe ani bantu bairane asokorobekana ekero Kenya yarigeri bosyo koimokia uchumi ayuni gara se beji ya gatano na kabere beji ya gatano gatate gaseti ya Daily Nation nige murgedena bono nigo Erobi grupu gete gosero mbegete nigo bono ya jakir ko sangri sigina ja 1 million in to go change ekatiba ninkieke etagete go change igete abona nigo bade the group nigo ete buna ebintu mbiri dakere kurigereriwa ase katiba bidakere go koreru amonjeri amange ali harakonye ense ya Kenya eske gochi bosyo bahokwana nabariki bamangana aburitko rigoro bakorawa na Patrick Rokochi Otieno Rumumba na Isaac Karura Green nigo badena bono ebintu mtagere woncheriwa ase katiba inde structure gete emaye kwiranira buya asense ya Kenya ayundo jina arage ndete komorkerwa ase gaseti ya Daily Nation ebeje komini gemorgedena bono ebintu mbigenda tokonga ekerobo gimawenda tokonga bado obosie nigo bole igoro ebintu biri ariko ba imported bya keirake ibono yairire amagori ebintu binde kokina ase ense yaito ya Kenya ayuna aramurekeire bono ginkoirana ningo jokoira sense mo ya counties tuirana se gaseti ya The Standard
Testana liwe gase beji akabere neli morgrede igoro ya omongwano yo twadeba oborete asita ikun familia ekari kobori na nka yare goika boniga eta ikuni eyo nige koran mangana ye sugar na cement empires korene wekabono bakenya mbama edinga yeta ikuni yere ayina ramangana amoregere beji akabere ni ya gatatu ndoche boniga ase gasedia daily gasedia the standard beji akaniri moregena bono aboro kiwango ire na bare ase ntunde ya gatatu etamu ya gatatu ende bajaka masomabo kubatakana ne calendar ya Kenya kurinde nige kare tight academic calendar ayuna ramurekiri ase pechi ya gatano gaseti ya the standard nige morgedena bono nido chega igabuna abantu nigo bakare teen matters return to school to get scholarship yani ge koragana aba subati abake ngwirina bakare kujya school ende banyare bakonyora scholarship choko agendeli asa masomo abo asorongoro usindo jemba mregede na omangi to lead the Anglican Church in Kisii itgo ligoro nindo jena Archbishop Reverend Dr. Jackson Orsapit ni gori tugorigoro araete omoyega buoko bekerwa eguto wa Bishop Reverend Captain John Orina Omangi oibono gochikora Upper Southern Diocese ya ekanisa ya Anglican Church of Kenya omoroberio ndoje gosomo yego ikaranetwe nomo wasiri bwitsemi esekeri machogu oyo onyarde gakwira riba gose gago ikarna lika liumurai bwense ayindoje naro amurekeire asenjera eyemo gose yenda sigaseti ya the standard bono nindoje bechi ya gatano no mone mergedena bono ni gokorekana buna aliberali tindi gosokurwanirira ingoro munyango ngore omonene ase ensemo ya Kenya Kwanza anena ensemo ya Western ningobono ya jagire kori emeri yani na supremacy patrols create divisions in Kenya Kwanza ingoro monene Msali Mudavadi UDS Secretary General Kirobas Marara National Speaker Moses Wetangula bono ayo na robagendere kumurekera kabisa lakini korengana neriji audience ya Kenya Wetangula no monene ekiara Wetangula ni agoja namba 3 kero gia Brighton Cabinet Secretary ni gokero ceremony asiri igo meaning ina the third command after Ruto after Rigathi Gachagua Moses Wetangula ababande oyonde UDA Secretary General tiga ara ebintu bie kiama tiga amanyabuna ekiama ose obomo bwa Kenya Kwanza nigo bubwatere nigo bole obomo mboli bwe kiama kya UDA yoga I think ebine binde biororo sana lakini ndoje na bono badate kuburukani ebintu binde about then the Marara factor in loyal leadership matrix and unit Kirobas Marana endete kwe Rwanda nera aragenda ngakia kwero ngaki akobe kwa sensemo ya Western mangana makongu sana ayindo jina aramurikira sigaseti ya the standard eyo nensemo ya Kenya Kwanza kiroba kare konya kulira na ingoroman ndikero kia prime cabinet secretary nke ya constitution nana makwebori ganje bie komo nyene ebirengere biane bitabwa diusiano no ndebwezi muna yani chief administration secretaries ekigambiro gyabakane tikatayana ebare mbari yo aseriji inki grogia prep cabinet secretary ndege kobero yikuri jibesia bakenya nkeyo inki ge kobero na kerokyo abakenya balirende bali banarete kopeke petition bakora peke petition turaranga kieko genda abangana makongu sana nse itu ya but Kenya kuna pesa nifenya pesa sitari utumeka buya chiba sinjiro Kenya sana chinyinge kabisa unajua nimekutane kuandaliwa hapa na pale kila siku chiba sinjire ngachikoba because chiba sinjire ngachikoba chiko tumeka ase mekutano hiyo ni chinyinge sana chiko tumeka tiangore na seti ya Daily Nation ne rindo jena Kiraitu Ntuli ni wabakare ko kare na ne former governor Kiraitu Mulungi
nigaro beri nangu jare kwewa honorary doctorate degree na University ya Meru University and Meru University of Science and Technology abonde ngwebwera bale ebie ngwebwera bale degree iyo ya honorary nindo jega igana ram nigo umujando gendrete aliekero terrorism bagendete ko kominyokaria ekano jomo cabinet secretary of the declares 11 areas no go zone in war on terrorism yani mawasiri bobo ni boime nani gara diri kidore kinigini gara diri buna achi region 11 area jira 11 yalia bono no go zone yani segini getinde te bono bachagire kurwania babegu asensemeyo ya zenzemo ya ram nino jina plan to turn road from cybercrime gatas base yani ogorwane mangana cybercrime asenseme ya bomet achakire itukure goro Shabana yagete game alia Raila Odinga Stadium lakini ndende yatemet sana lakini mete ko temangoyo ekero yabuetu igini ilichalibu lakini bano yabuetu egorie yemo aserigena yesagero ante tukanyene game next game bakabwate mpabuego zibatabueti yobono itakuwa ulemafu katika timu yetu ya Shabana yombanya ndibago ikurwa ne timu ya Muranga Series egoria ya masirigana lietagero game ya gosari tukaburi tukigoro asekimena keria kia Kenya Premier League igabona turaganyitoro na inaki egochikoba ase entundende ere ebosio taska no ndojinero yage deri tukigoro bintu mbia korekanete igora abu kabisa ekero ndebono tangan tuwe bwederige saga kiri tangani lakini ndebono kwa bahati mbaya atukushinda ono rende nto weita aburi tuko ligoro korekaneke minane kyo gia Kenya Premier League ekero gia jagediri tukoria Jumamosi ekero gia jagediri tukoria Jumamosi timu ya Bandari igakane timu ya Tusker FC Tusker FC kayikore goria yemo aserigena Risagero go Bandari ekabu Gor Mahia bagaka na Subabaka bakaru bakasario Bunyanzi bakaru goria yemo aseyemo Kenya Police bagaka na Kariobanks bakasali Bunyanzi Chibundeli tayo mbabeka goriende yonse egosori yake kamega Homeboys na KCB nigo yanadege goskiwa gochibosio ekare timu ya Nzoia Sugar yanadege gwake timu ya Machoni Ulinzi Stars igoribere AM igoro ikimenengia gendrete ekare timu ya Muranga Series yanadege go ikole timu ya Shabana igoria ya mase digena rie esagero FC Leopards mbagete na FC Talanta bakaru bakasario Bunyanzi Chibundeli tayo City Stars bagaka na Wasito bakarua bagasana barabu Bunyanzi Chibundeli tayo Posta Rangers na barumba sario Bunyanzi na Bidco United krobata bekanete goli ende yonsi Sabana nigonandera jugwa kwa mpira oye lituko lia Ijumaa yera betale 1 mwezi wa 9 mwaka huu krojugwa na FC Talanta igon tokanyena itakuwa game ya bentangani nichikoba yani mbachikokorobo bui mbachikotwaro buyo botangani ase kiminano kia Kenya Premier League tunawaombea mema karawacho gosoli na FC Talanta litukule Ijumaa karawacho koba baligani ose karawacho koba bageni ba FC Talanta ayuna arondo jage ndrede ase gosoli anene ase kiminano kia Kenya Premier League ayunaro agendrede asege minano kerikia English Premier League manchumuriria nilio bolina Manchester City negendrede utangana ase erigi yekarbono ebati point kianda egabwatwa na West Ham Tottenham ne ya gatatu na Liverpool ne ya gatatu karabons barengana tiji point ase none ya gatano ekero bagenderete kokosoli ase ekero bagenderete ase ekeminano ekyo ayonaro agendera ase weekendi eyeiga omwancho morigereria ekarikimina nekyo byakorekana ebyo nebya English Premier League ase no nigo yayikore the Nottingham Forest igoribere asemo I think so ini oraya naboigo ekerondo jena maniunero ya nyaridege ko yikora ya chararine lakini nekimina nekingegenderete ali nabarabuo ase ekeminano egyokia English Premier League
ayuna nota gora gujuteri ase abanchu bali banjete ego sorry timu ya Arsenal ano anarigire timu ya Arsenal niyo yarwete Makori chigori bere ase chigori bere na Fulham niyo yanyorete red card iyo arenge full time nindo je Manchester United niyo yaje korede Nottingham Forest chigori sato ase ibere ekira kike minano kiri kiagende Manchester City baka yikora Sheffield United chigori bere ase ya mabuni gorobago soretie na West Ham nero je ya yikorete Brighton oide timiri dariane safi ayuna aragendrete asense meri yejugo sori mancho omurieri tandire je semesiri andu bande barato mirega iga nilo je Lilian Keruba de pamoja Lydia Nyabuka de no torime yomorobeyo Ensakia na nyakomocha pi ikiagara nige bwato bosemia nande nige gutorosera litiko lito ase enchera AM oseyende safi kabisa ikingo Sevani Onseri no lime yomoroberio Kesto Onjali adena nice week ahead odena tutware wiki erengi etabwati saga ende yonsi Mandela K News odena count me in Brighton nimekuhesabu na kubekire tikibuna naye no lime yomoroberio safi kabisa kwa wale wametuma SMS senu asemambi ya Boniga atiandikire nande SMS ya sisi miende maye kwenda somo timoko manyenga yabagani bane baikire asemambi ya Boniga mumanyi indoje ne kampeni agokora mumanyi ye yamesema kwa lingani tuwabona ere etaro mraibu enzo jire Gusii chintunda inyaisatu ayoroje amatunda naro buno mo Gusii tubate endokwe gokeri biria tu promisiri mumanyi roma odana inje mumanyi indoje ne kampeni haokora koreta omo Gusii kobega echama eyemo kende inkeyo kulingana yeye abade abona kende inkeyo egenzera roje no konya koreta omo Gusiamo elinde ajigoso ase kiama kiai na boto ebirengera biao ayoroje na etaro yo muraibu ense Gusii nebwate matunda ndons na boto tumera uchumbe ya ikiagara ochire na diabuna chichiro ngorozi kujire ali asensemo ya Nyamira chichiro saba ujiro igoire industrial park egedi Kenya ngosogia kwanirwe egiasune kankorara kegoji ningieke ase serikali esoe mwako yoma intuna mo Gusii ningeritwa konyekire osingitwa nyore ngioro jae kera gogokeren uragokera unabona nae gwa kenyore ine tobo tibona mabe chosho nataganda ja somo timo como sinne kintinda de durante bina kitokora na kitokora chosho agonte ina toraika sensemeri ndagote birine naki okogenda nobole mibwao anekero gwa talire Enokem Agrovet Limited eye gotoka somoji obosongo enjo kwa naboko batarero kiaramba bwate ebintu bago konya anene ekero kwimugereri obole mibwao igoro na gobwate tugo na gokoro bonibwa mugondo bado nabo ikali onyore service yago buya asenseme nabo nyore ndagera yetugo yao mbabwata mariogo yetugo yao mariogo amugondo mbabwate none ngombe yao na yago chande tiri kubata mbego nabo kwenda mbabwata division insemination nabo kwenda alia mbabwate mbusurere certified engiya no boyo buya bago deina agaiga obuyo na bogo ndo tumeke boyo mboko na bago gosemia mbabwata bosemia ali bago kuna over the counter services bago semia kabisa iko bago toka sense meria Kisii Kenyoro Farmers Cooperative Society building ere ange na market price boyo mbabwata orosagirwabo ange opposite ya Shell petroleum station ya Karuguru Falcon iko pwenye obo service use obo korali nabugwa gachina mbe Georgia City ya ogabo naboko bakera erinde bakoera kesena notora incho onyore service yao inkyoganedi korwa sense meyo ya Enokem Agrovet Limited asenjera eyamo goseyende ire ndistibyo bwansu bomogusi Wanda yangera sense mirimo timoko manya bagani bane ngaiba ikira semambi ya Boniga gingoira nangira na barabo inde tusikinae mbaka mwerio inero ndistibyo bwansumu Gusii tunaenda kuongea juu ya siasa na magendero Gusii twakonye kira samagendero guse abara ibaito bachiramo aina tujukwana semambi ya Boniga tuska inero ndistibyo bwansu bumo Gusii
Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi. Ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri otagete nere onyora keri atagete. Ebinto biria bikogera gwasigi ky'umutwe nabyo naitwe bitobore tichitoro. Na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV nabo igona inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania n'eki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko. Bunabono ogukina kwa maguri y'ebinto ase chichiro.